Salam Duit Tepi. Anda bersama saya, Sokri Idris dalam siri podcast Duit Tepi. Duit Tepi mengungkap hubungan antara manusia dan duit. Dan di sebalik hubungan yang saling berkait rapat ini, Duit Tepi juga bertujuan untuk memberi pengetahuan dan kesedaran tentang bagaimana untuk kita memiliki, mengurus dan juga membelanjakan duit kita. Dan apa yang paling penting, bagaimana untuk kita menyumbang duit kita untuk keberkatan yang lebih dalam kehidupan kita seharian. Dan pada minggu ini, kita rasa bertuah kerana dalam studio bersama-sama dengan saya pada hari ini adalah Aznita ataupun lebih dikenali sebagai Nita yang merupakan pengasas kepada Nita Cosmetics. Apa khabar? Apa khabar doktor? Terima kasih. Saya sudi adakan Nita kat sini. Oh, because I think bila kita tengok perjalanan Nita through Instagram, banyak yang mungkin kita boleh share, banyak yang kita boleh kongsi dengan pendengar kita kan tentang perspektif Nita sebagai seorang wanita muda, sebagai seorang usahanita muda tentang duit. You know, macam yang saya katakan tadilah, we want to see the relations, hubung kait duit dan manusia itu sendiri based from our personal experience. Okey lah, sebagai permulaan ya, macam mana Nita boleh terjebak dengan Nita Cosmetics ni? Ada wahyu ke, mimpi ke? Boleh Nita ceritakan? Sebenarnya minat tu memang dari kecil sebab ayah Nita sebenarnya ada business duty free yang ada perfume dengan cosmetics. Jadi minat tu terjebak dari kecil lah. Jadi Nita nampak macam mana bapa Nita deal with perfumes and cosmetics. So so Nita pun ada wahyu tu dari sana lah. Macam yang Nita cakapkan dulu, Nita been exposed ataupun didedahkan dengan kecantikan daripada sejak kecil lagi. Mungkin boleh share kepada kita semua macam mana perjalanan, because kecantikan dan perniagaan adalah dua bidang yang berbeza. Dan sebagai founder ataupun usaha Nita, you must actually marry these two in order for the business to survive. So mungkin boleh share macam mana is the journey from kecantikan, daripada kecantikan itu untuk kita serasikan juga dengan perniagaan ataupun business tu sendiri. Okay, bila Nita mulakan perniagaan ini, beauty is not a sunset industry. Jadi masa tu dia makin berkembang. Bila Nita masa tu 2016. Jadi masa tu time yang business beauty dalam dunia ni memang it was booming. Jadi Nita pun tap on the dia punya demand tu dan Nita buat brand sendiri. I see. Okay. Kita ada satu soalan hot sikit lah. Dia teka-teki. Dia tak ada betul, dia tak ada salah. Yang mana ni? Jangan nervous. Okay. Semua orang nak cantik. Okay. Semua orang pun nak duit. Kalau diberi pilihan, Nita pilih yang mana? Soalan yang menarik. Wow. Ni kena fikir lama sikit lah sebab ini is a very good question. Nita rasa Nita pilih kecantikan kot. Okay. Sebab Nita sebagai seorang yang dibuli masa sekolah. Jadi kecantikan ni bukan satu yang Nita take for granted. Kira benda ni bukan it makes an impact in your life. Whether you believe it or you don't, it is true. Jadi sebagai seorang yang kena bully masa sekolah, Nita rasa memang bila ada kecantikan tu, the belief is not kecantikan whether you cantik ke tak, tapi the belief that you think you are beautiful, you are worthy, then your life will be better. I get where you're coming from. Saya rasa terkena dengan apa yang Nita cakap, because bukan kita pandang kecantikan tu dari segi luaran, ataupun kecantikan tu dia ni cantik kat mana, dia ni tak cantik kat mana, tetapi kita relatekan kecantikan dengan keyakinan. Betul. Sebenarnya bukan senang, sebab bukan senang nak achieve that mindset, sebab sometimes it takes years for you to reach that level where you believe that you can you're worthy to go through life. Macam example, kalau duit ni kita boleh cari, betul tak? Tapi kecantikan tu is sebenarnya rezeki yang
kadang-kadang ada orang dari kecil dia dah ada this it is a privilege, isn't it? Yes, it is. Yes, not everyone has it. Macam Nita, I grew up as having that bullying punya experience, and I don't want anybody to go through that lah. I see. Jadi kalau Nita nak pilih, kalau if I can go back in time, probably I would choose kecantikan because I never had it. Yes. If it's not too private, if you can share, mungkin Nita boleh ceritakan macam mana Nita dibuli pada zaman yang lalu, and that makes you feel that I need to be beauty because I need to be confident about myself, and it shapes me for who I am today. But I think bully ni adalah satu perkara yang serius. Ya, betul. Dia membunuh keyakinan kita, Betul. menjatuhkan kita punya kepercayaan. So I think to me it's important juga untuk orang tahu macam mana and how do you handle it. Okay, good. If it's okay with you. Yes. Kalau doktor tengok pun industri kita ni is purely motivated by beauty. Kalau tengok the media industry, kita tak boleh nafikan that beauty plays such a big role in macam example, kalau movies they will always pick the beautiful actresses, betul tak? Betul. Yes. Even magazines, walaupun diorang cakap kita kena ada keyakinan sendiri, tapi they still Photoshop pictures on the covers of magazines. Kenapa? Why? So that is the is a very tricky thing lah yang kita ada. Tapi going back to your question, how did I handle the bullying? Well, bila benda ni happen time masa kita membesar, it will stay with you forever. Betul. Betul tak? Sebab it will never, it's not something that will go away entirely. It's a work in progress. So I am a work in progress. Jadi I understand in some ways I use the advantage when it comes to my customers. So I think that's also an advantage what I went through, and to have a beauty brand as well, because I know how it feels like to be on the other end where you are bullied and you want to feel beautiful, and I'm here to offer that you can be beautiful, you can be confident, even though temporarily, but it helps. I like the journey where you're coming from, because Nita menggunakan pengalaman yang lalu untuk memastikan pengalaman ini ataupun trauma ini tidak berlaku pada wanita-wanita muda pada sekarang ini, dan menggunakan perniagaan. The added value to Nita Cosmetic is something that is desirable to me. Ya, betul. Kalau kita doktor tengok kita punya campaign, kita pun guna model from all sizes, from all races. Kita nak make sure that everyone is included. Yang tu yang penting bagi Nita dengan tim Nita, sebab kita rasa there's no such thing as one type of beauty. Betul tak? So everybody can feel beautiful no matter what. Tak kisahlah kurus ke ataupun tak kurus ke, ataupun kulit cerah ke gelap ke, semuanya boleh, semuanya cantik lah. Right. And diversity is all what we need, right? Betul. Okay, selain daripada kecantikan, kalau kita masuk sedikit topik pada ekonomi ataupun duit lah, sebab kita nak tengok macam mana kita duit tepi ni, kita nak generate income untuk kita, and bila kita ada income yang lebih ataupun selesa, ia bagi peluang yang lebih untuk kita rasa cantik ataupun kita invest pada diri kita lah. And then kita akan ada keyakinan. So how do you actually start Nita Cosmetic? Not because of the experiences, tetapi in terms of business journey, perjalanan perniagaan Nita Cosmetic. Macam mana kita nak dapatkan modal, contohnya menguruskan perniagaan dan sebagainya. Okay, bila kita first bila kita start tu, kita perlukan set upkan website. Masa tu 2016. Masa tu tak ada Shopee ataupun TikTok. Benda ni semuanya percuma. Kira sekarang kalau nak jual barang di website, memang di Shopee ataupun platform Lazada, semuanya percuma. Jadi tu advantage dia sekarang. Tapi masa dulu
kita kena buat website sendiri, yang tu pun mengambilkan modal yang besar sebab kita kena buat back end sendiri semua. Jadi macam itulah mulanya. Dan tahun pertama tu paling susah sebab perlukan marketing budget yang sangat besar. Betul tak? Sebab Nita bukan selebriti, Nita bukan artis where you have a platform yang boleh terus shoot up. Betul tak? You ada you boleh buat marketing percuma. Tapi Nita kira someone as a nobody nak buat brand sendiri. Jadi tahun pertama tu is about making people understand and know your brand lah. Sebab it's about exposure dulu. Yang tu pun 7 tahun yang lepas. Jadi masih susah lagi. Kira it's not an easy journey. Kalau untuk usaha Nita di luar sana kan, yang mungkin saja it's not so much on beauty industry but on other industries as well. How is it that you allocate on your first year's budgetary? Adakah 60% kena pergi pada marketing ke, 60% pergi kepada produk ataupun content, ataupun 60% pergi kepada membentuk pasukan ke dan sebagainya dari segi pengalaman Nita sendiri? Okey, dari pengalaman Nita ada kesalahan yang kita buat sebab yang Nita fikir adalah produk tu yang kita perlu investkan, tapi sebenarnya bisnes ni perlukan marketing yang paling penting lah. Jadi produk tu sebenarnya secondary. Kalau Nita ada siapa-siapa tanya Nita lah, kalau yang mana satu yang kita perlu allocate tu, it is sebenarnya marketing yang paling penting. Sebenarnya produk tu is secondary, tapi apa yang kita buat tu, produk tu kita allocate so much on it, tapi marketing budget kita jadi sikit. Tapi that's not a good thing sebab no matter what pun you need to shout out about your brand. Tapi kalau you tak ada duit untuk buat tu, memang susah lah untuk produk tu untuk bergerak. I see. Okay, alright. Dari perspektif seorang wanita, daripada seorang wanita muda, ada perempuan berduit, ada perempuan nak duit, ada perempuan mata duitan. Now, these connotations given by the society menunjukkan perkaitan yang tinggi duit dan perempuan lah. There is a very strong relations duit dan perempuan. Bagi pendapat Nita, how important it is money to a girl or to a woman? Penting sangat ke untuk seorang wanita juga mencari duit untuk dirinya sendiri? Yes, and also sebenarnya benda ni it depends on the individual. Betul tak? Apa yang dia nak dalam hidup dia, maksudnya dia punya kepentingan apa yang dia prioritize. Jadi it's really up to the individual. Tapi yang Nita suka pasal society kita ni, kita make women feel guilty for wanting money. Macam kita tak ada hak untuk wanting to have money. Macam tu. Tapi yang I rasa macam kenapa lelaki tak ada orang question langsung, tapi kalau bila wanita nak cari duit, nak ataupun nak duit yang lebih, dikatakan mata duitan. Yang tu yang tak betul. Sebab as long as you don't take advantage of anybody, you work for your money, I think that's enough. And bagi Nita, kalau nak going back to keyakinan tu, you must be confident enough to know what you want and also to have that belief system that you are deserving of the money. Jadi dengan society kita ni, we are taught to feel guilty for wanting money. Why is that? Tu yang. And the reversal effect, kalau women felt guilty because of wanting money, kita meletakkan beban yang lebih tinggi kepada lelaki untuk mencari duit. Because at some point people would judge kelakian seseorang if he fails to bring money to the family. Where else maybe in a modern society, masyarakat berubah, tanggungjawab untuk mencari dan mengurus duit tu is equal for everyone. Right? Society kita ni kadang-kadang confusing juga sebab bila perempuan nak cari duit sendiri, katakan kalau berdikari sangat pun tak elok juga. Jadi macam mana? But
itulah you are right, because dia meletakkan perhaps 110 ataupun 120% untuk mengukur kejayaan lelaki itu apabila lelaki itu ada duit. Sedangkan kalau kita letakkan peranan yang sama Untuk wanita, lelaki, semua orang mempunyai peranan yang sama. Contohnya dalam rumah tangga lah, semua orang mempunyai peranan yang sama untuk menyokong ekonomi rumah tangga itu. Saya rasa itu lebih harmonis lah. It's kind of like very sustainable. Everyone has a role to play in this modern society. Betul. That's how I see it lah from my perspective. Betul. Okay, so duit tu memang penting. Duit itu adalah survival. Duit juga adalah something yang sustainable, untuk kehidupan kita. Apa tips Nita, either your personal tips ataupun macam something of organizational behaviour of Nita Cosmetic ni, when it comes untuk menguruskan duit? Kalau boleh share dengan pendengar-pendengar kita. Jadi on a personal level lah. Yes. Jadi bagi Nita, how you deal with your money is really up to you. Betul. Macam mana how you get it pun is really up to you. It's all on your own effort. Betul tak? Jadi going back to your previous question tu kan, how society determines what you can or cannot have, itu benda yang salah. Sebab at the end of the day it's your own effort, betul tak? Yes. Don't spend more than what you have. Itu yang penting. Don't spend more than what you have. Betul. Tapi sekarang of course kalau tengok memang banyak banyak rintangan dia, banyak nafsu sebagai wanita, ni nak beli, tu nak beli, tapi kita kena bijak menguruskan macam mana kita allocate kita punya, example your monthly income macam mana. Tapi dengan COVID taught me to prioritize what is beneficial for you and what is not. So jadi macam COVID tu memang kita tak keluar langsung, kita tak basically you have to confine yourself at home. Jadi time tu yang kita rasa what is important, so what you need to save on, tu tak? I like your statement bila Nita kata COVID itu mengajar kita what should be prioritized in life kan, and I think it's also happening to all people lah. Dia resetkan mind kita apa sebenarnya yang lebih penting. Betul. Because temptation is everywhere. Apa you tengok on social media, you tengok the ads and then you nak ni, you nak tu. Tapi it's up to you to control. Kalau you have self control, then I think it should be easy. Tapi kalau you kalau benda ni you ada nafsu nak beli ni nak tu, of course it's going to be difficult. Okay. Ini soalan nakal lah, soalan teka-teki. It's not very critical pun. In your opinion, siapa yang lebih bernafsu bila nak beli barang, wanita ke lelaki? Again, up to the individual. Tapi kalau nak cakapkan the average lah, I rasa wanita. So that's why kalau in terms of business perspective, kenapa brands cater more to women? There's a psychology behind it. Kenapa kalau tengok departmental store, kenapa men's department sangat kecil, tapi when it comes to women, the first floor, second floor, third floor, semuanya catered to women. There's a reason for it. Sebab memang nafsu wanita lagi besar in terms of buying power kita lebih besar. And that's why I like to relate dengan your motivation untuk setkan Nita Cosmetics ni, because kalau kita ada kecenderungan, the inclination to spend more, logically that you have to gain more. Right, you have to create a platform for you to gain more, to have more businesses, so that when you gain, you can spend. Yes, betul. So it relates back lah. Mungkin saya faham sekarang kenapa Nita Cosmetic comes into your life. Sebab bila you nak belanja lebih, you must make sure you pun ada income yang lebih. Betul. And what you said juga tadi, macam mana kita don't spend more than what you earn. Okay, saya nak bagi ni up to individual tapi Nita tak nak preach anything, tapi this is what I do for myself. Tapi kalau orang lain, kalau dia nak spend, go ahead.
True. Ini adalah podcast yang menyentuh tentang pandangan Nita sendiri tentang hubung kait manusia dan duit. This is not implying that it is we generalizing to all people, because we speak from our hearts and experience. So don't be afraid. I'll back you up on this, right? This is just our personal journey and our personal experience. Okay, itu soalan saya tadi, the teka-teki. Okay, now my next teka-teki. Okay, it's a simple teka-teki lah. Okay. Don't, it's just a simple thing. Nita rasa antara lelaki dan perempuan, siapa yang lebih bijak menguruskan duit? Tak boleh. Yang tu up to the individual. Yes. There's no such thing as lelaki lebih bijak ataupun perempuan lebih bijak. At the end of the day, it's the individual. And dia punya experience sendiri. Jadi memang there's no right or wrong to or whom siapa yang lebih bijak untuk menguruskan duit. There's no such thing. But everyone has the responsibility untuk dia tahu untuk menguruskan duit dia dengan lebih baik lah. Betul. I see. That's nice. Okay. Nita rasa kan, okay lah, let's talk about relationships and money from women perspective. Okay. Yeah, from women perspective. Kalau kita dalam satu hubungan tu, do you think duit juga penting, ataupun perlukah duit itu menjadi satu sandaran dalam sesuatu perhubungan itu sendiri? Okay, kita santai-santai. Santai. Okay, alright. Soalan ni, good question. Sebab bila kita jumpa orang pun pertama kali pun pergi first date, it requires money. Yes, betul tak? Betul. Tapi most of the time in our society, memang lelaki yang kena keluarkan duit dulu sebab nak pelawa perempuan tu, nak keluar dating dengan perempuan tu. Tapi sampai ke hari nikah pun perlukan mas kahwin, betul tak? Betul. Perlukan hantaran. Jadi duit itu penting untuk sustainkan relationship. Sebab walaupun dalam religion kita pun, dalam Islam pun, lelaki bertanggungjawab, betul tak? Betul. Antara tanggungjawab itu adalah dengan duit, Yes, betul tak? Yes. To Nafkah provide. zahir kita dan juga nafkah batin. Betul, there's a reason for that. Jadi going back to your question, memang penting. Question apa? Nita dah jawab tapi Nita tak sure on the question. Tapi yang Nita nak cakap tu memang there's no such thing as tak penting lah. Betul. Sebab bila kita jumpa example macam first date, dari satu nak pergi movie ke nak pergi bawa dia pergi keluar makan, yang tu pun perlukan duit. Tapi siapa yang spend tu, yang tu another question lah. Yes. I like the discussion hari ni, Nita, sebab kita establish the fact that kita tidak boleh lari kepentingan duit dalam kehidupan kita. Tetapi di mana kita letakkan nilai duit tu dan macam mana kita nak menguruskan duit tu is yang ada ilmu lah yang kita kena hadapi kan. But betul. I agree, saya setuju, duit sangat penting dan kita tidak boleh lari daripada duit. Itu sebabnya kita punya organizer cakap kita kena ada satu podcast Duit Tepi. Sebab Kenapa Rita? Tak, good. Kita kena ada podcast Duit Tepi because inevitable situation, duit tu memang penting lah. Ya, betul. I mean dari kita nak membesar pun, education cost money. Betul tak? Everything cost money. Even though nak mikrofon ni pun perlukan duit, betul tak? I see. Okay, alright. Tapi in terms of relationship tu, saya nak elaborate sikit lah. Boleh. Pasal your last question tu. My last question, I pun dah lupa dah, Nita, bila duit tu penting dalam satu hubungan. Okay, now in your personal opinion, ini pendapat peribadi, again kita bukan mewakili mana-mana individu ataupun luar sana, betul ke kerana kerana duit, cinta itu boleh berkurang dan cinta itu boleh bertambah? From your own perspective. Bagi saya ni tak percaya benda tu. Sebab kalau tengok artikel, kalau pasal kes penceraian, the number one reason kenapa orang bercerai adalah financial. Betul tak? Betul. So I go back to that data. Kenapa? Sebab it goes back, sebab perkahwinan ni
tanggungjawab sebenarnya. Jadi kalau abaikan tanggungjawab tu, that's one thing that is off already lah. Yes, it's good because you see, again, perhubungan itu juga adalah berdasarkan kepada duit. Penting untuk kita sustain perhubungan itu dengan duit. Kita nak juga menawarkan kepada pendengar-pendengar kita di luar sana, it's just not about love. Ya, perhubungan tu bukan sahaja didasari dengan kasih sayang, tetapi dia perlu disokong dan didukung dengan duit juga untuk. Sebab perempuan ni, dari perspektif Nita, perlukan seorang bukan yang berduit, tapi seorang yang bertanggungjawab. Maksud tanggungjawab tu, tanggungjawab rajin untuk mencari duit untuk sustainkan family dia. Betul tak? I like how you put it. Sebenarnya dari segi keperluan seorang wanita tu, dia memerlukan orang yang bertanggungjawab. Yes. And you cannot run away from tanggungjawab itu dengan ekonomi. And economy is about money. Is how you dapatkan duit, you belanjakan duit, and then you uruskan duit kita. And it goes back to religion juga. Maksudnya lelaki tu ketua keluarga. Jadi ketua keluarga untuk mendapatkan nafkah untuk isteri, untuk anak-anak juga, kan? Okay. Alright. Kita dah sampai to the last part lah of the discussion. Dan selalunya saya suka untuk kita tengok juga dari segi aspek keberkatan hidup, the blessings of life with money. Kan kita at the end of the day, kita nak our life to be blessed. Kan, kita dapat duit ni, duit kita berkat dan kehidupan kita juga berkat dan lebih bahagia. So in your perspective, what are the ways untuk kita mencari berkat lah dalam perniagaan, contohnya berkat dalam kehidupan, if we have the money? Dari pengalaman Nita, nak cari berkat dalam bisnes ni, just buat baik kat walaupun dengan pesaing kita. Jadi nice. Dalam bisnes ini Nita punya perspektif lah. Dalam bisnes Melayu ni, walaupun industri kita sangat kecil, kita banyak brand owners, brand founders, ada ketidakmatangan dari aspek itu. Sebab kalau kita tengok, sebenarnya industri kita sangat kecil dan kita perlu berpakat lah, patut support each other. Tapi kalau kita tengok bisnes-bisnes kita sebenarnya kecil, tetapi benda yang remeh pun boleh dijadikan nak viralkan kat Instagram. Kalau tak puas hati dengan siapa-siapa atau brand lain pun tulis IG story panjang-panjang. Benda tu kita bila nak masuk bisnes ni, kita kena matang dari aspek itu juga. Sebab you have to look at the bigger picture. Jangan ikutkan emosi sangat. Kalau benda yang kita tak puas hati, terus tulis panjang-panjang, because that creates distrust with your customers, whether indirectly it creates distrust, because it makes the founders look immature. Sebab bila kita buat bisnes ni, banyak rintangan yang kita kena go through. You will have lots of competitors, people will say things about you, tapi how you handle it is most important. Right. Ya, sebab kalau kita tengok macam all the local businesses kat IG, ada yang brand founders yang tulis panjang-panjang, tak puas hati dengan founder yang lain. I feel that that's not right lah. This is one perspective yang Nita ada, Nita pernah tengok. Tapi this happens to business Melayu most of the time. Kenapa? Sebab yang tu, I think that we have to change that mindset. And the more that we help is the more that we gain. Ya, betul. Banyak lagi kita memberi, banyak lagi yang kita terima. Because at the end, the business is about ecosystem and how that we sustain that ecosystems, right? Betul. Tapi bukan semua orang yang berpendapat sama seperti itu. Ramai yang berfikir pendek, rasa terlalu beremosi untuk to see the big picture. Tu yang sedih jugalah tengok. I like when you said the big picture. Okay, Nita, the last bit is about what would be your sharing of advice to our listeners out there. This is just to conclude our discussion. Kalau Nita ada apa pesanan ataupun nasihat untuk the takeaways lah
Kepada pendengar kita di luar sana, mungkin boleh pandang kepada kamera. What is it that you want to give to them? Jadi untuk Nita boleh cakap kepada wanita kat luar sana, jangan rasa segan ataupun embarrassed ataupun rasa malu untuk cari duit, ataupun untuk katakan yang kita perlukan duit. Jangan kita rasa don't feel that guilt that society makes us have, sebab yang tu memang it's a conditional thinking, conditional belief dari kecil yang we don't deserve money. Tapi sebenarnya we do, because we are just human, just like men juga, betul tak? Terima kasih Nita, pengasas kepada Nita Cosmetics. Anda bersama-sama dengan saya dan Nita dalam siri podcast Duit Tepi. Duit Tepi merungkap hubungan duit dan manusia. Di sebalik hubungan yang saling berkait rapat ini, Duit Tepi juga bertujuan untuk memberi pengetahuan dan kesedaran kepada kita tentang pemilikan, pengurusan dan juga pelaburan duit. Dan apa yang paling penting, bagaimana untuk kita menyumbangkan duit kita untuk keberkatan hidup kita seharian. Sekian, kita mungkin berjumpa dalam rancangan ataupun podcast yang akan datang. Terima kasih.